Soca, soquina, d'òli, de farina. Soca, soquina, d'òli, de farina. Totplen, quora fan viatge a Niça, s'arrèston en Vila Vielha per manjar la sòca, aquela torta de farina de cee ben conoissuda dai Morelecs. A Tolon, dins Var, pilha lo nom de cada, corrupcion dau mot cauda. Mas lu especialistas vos diràn que la sieu pasta es mai espessa. De cen que si di, la sòca seria d'origina ligúria, arribada en Provença e en País Niçard emb'ai emigrants genovés au sècolo 19. Ailà a per nom farinata o farinata de ceci. A Oran e Gibraltar si sòna calentita. A l'Estaca, Marselha, panissa. Sota una forma diferenta. Brèfle, cadun a adaptat la recèpta au sieu univèrs. La sòca, ren que de ne'n parlar, mi fa venir l'aigueta. Se la volètz alestir a la mòda de Niça, minga problèma, la podètz faire au vòstre. La sieu recèpta comença per un forn pròpi caud, qu'aurètz acendut denant de faire lo vòstre sauçon, que demanda gaire de temps. Li metrètz ja dintre la placa redona d'aram, especiala per faire la sòca, oncha d'òli, o aquela qu'avètz en lo forn per fin que sigue finda ela ben cauda. Se siatz lèst, podèm començar. En un saladier, vuar mièg litre d'aiga, doi culhiers d'òli d'oliva, 250 gramas de farina de cee, mesclar tot embe vigoria. Non denembrar de salar la vòstra pasta que sembla en aquela dei crespèus de la Candelièra. Aquí la pasta es lèsta. La podètz utilizar sus lo còup. D'unu preferisson la laissar repauar una oreta. Sortir dau forn la vòstra placa cauda e vuar 2 a 3 centimètres de pasta. Metre sus lo còup au forn e acendre la grailha. Asperar que la sòca sigue ben daurada, crepar li bòfas qu'arriscon de si formar, sortir dau forn, pebrar e manjar ben caud. Se siatz de fòra o qu'avètz pas de forn, la sòca si pòu faire en una sartalha coma de crespèus. Ieu, per cambiar un pauc, li meti un pauc de cebeta chaplada fina fina. Denant de la servir, porrètz dire lu mots que van ensems: sòca, soquina, d'òli, de farina. Lo crit tradicionau dau mercant de sòca qu'anonçava ensinda la sieu arribada. Vequí, avèm ficat lo decòro, aüra a vautre de faire emb'au vòstre gaubi. Bòn apetit e bòn pron vos fague.